Ni sa bula ragone. Naka, sa noqu itavi na mataka nikua meu talanoa tiko vei kemuni. Taumada via vakamacalataki au ga. Na yacaqu o Lynn Vuli, au cavutu mai na koro ko Qalikarua, Matuku i Lau, vasu tiko ena vanua ko Visoqo, Namuka, Macuata. Na macawa oqo ni raici tiko na kena vakayacori tiko na Hibiscus Festival, e, na Adise ni Toa. Mai oti tiko na noa, ena loma ni dua na macawa oqo, dua na soqosoqo au lewena tiko na WWF Volunteers Program, na kena vakabalavu na Worldwide Fund Pacific Volunteers Program. Keitou a vakaitavi tiko ena kena caka tiko na sasamaki se na tomitomi ena loma ni vanua vakayacori tiko kina na Adise ni Toa ena loma ni dua na macawa. Tekivu mai na kena doladola na siga Vakarauwai macawa sa oti, e yacova na kena mai sogo tiko ena siga na noa. Ena loma ni macawa dua oqo, o ira ga na gone era galala, keimami lako vata mai, keimami mai qaravi tiko na itavi oqo, me mai rawa ni qaravi tiko kina na kena vakarairai vinakataki tiko ga na noda loma ni tauni e Suva, kei na vanua a caka tiko kina na Adise ni Toa. Na tomitomi oqo keimami a vakayacora tiko ena loma ni rua na gauna, ena loma ni dua na siga, e. So era galala na yakavi na 3 na kaloko, kei na bogi ena loma ni 8 na kaloko. Keimami a qarava voli tiko mai oqo ena loma ni dua na macawa sa qai oti oqo. Dua na ka keitou, keimami raica, keitou vakadidiketaka na, e dina ni ka rawarawa beka na dau tukuna me da dau biuta na benu ena vanua dodonu. Ia laurai tiko ga na tamata era sega ni dau vakamuria na vakasala rawarawa sara oqo me da dau place our litter in the right place, in the rubbish bin. E laurai kina ni kevaka da sega tiko ni dau vakamuria na ka rawarawa vaka oqo, rawa kina na ni sala na veibenu so oqo, kevaka sega ni da dau biuta vavinaka, ena rawa sara ni lako yani ki na veiwaitui eso, na veisala ni wai eso, e yaco yani ki waitui, ena rawa kina ni vakaleqa na veika bula era bula tu ena loma ni wai. Ke ni na raica tiko na itaba, ena raica kina na plastic vaya, kevaka da sega ni dau biuta vavinaka, na yaco yani wai, rawa ni vakaleqa na veika bula era tu e loma ni wai. Sa ka bibi kina vei keda na noda dau rawa ni vakamuria ga na ka rawarawa oqo, ni sa tiko na benu me biu ga vamatau ena vanua me biu kina. Tukuna tiko na vosa ni Kalou ena Same wase 24 tikina e 1, a nei Jiova na vuravura kei na ka kece ga sa sinai kina, a veivanua kei ira sa tiko kina. Vaka kina na Vakatekivu wase 1 tikina e 26, a sa kaya na Kalou, me datou bulia na tamata me itovo vata kei kedatou, ka me ucui kedatou, ka me ra lewa na ika ni veiwasawasa, kei na manumanu vuka, kei na manumanu e yavaiva, kei na vuravura taucoko, kei na ka kece ga sa qasi voli e delai vuravura. Sa noda itavi kina o keda na tamata, keda bulia na Kalou, me da na maroroya na vuravura oqo, maroroya na veika kece e tu kina, baleta oqo ga na, e dua tu ga na vuravura eda tiko kina. Rawa ga ni da tekivu na so na ka lailai vaqo, me da biuta ga na noda benu ena vanua dodonu me da biuta kina. So na Siga Tabu sa dau vakasalataki keda tu i rara vei keda na Sunday school. Na vanua ni dabe tiko kina nomuni na benu beka ni kauta mai se na pepa ni dau biuta tu, kerea ni oti ga na Sunday school, ni se bera ni biubiu valenilotu, ni biuta ga na vanua dodonu me biu kina, baleta oqo tale ga na vale ni Kalou me da dau vakarokorokotaka tiko. Sa vakavolitaka ga vei keda na qase, rawa ni da, keda mareqeta na vanua da tiko kina, na vuravura da tiko kina, da rawa ni na, da taqomaka na vanua oqo, tekivu ga ena veika lalai vaka oqo, vaka na kena maroroi ga vavinaka na noda benu, da biuta ga na vanua dodonu me biu kina, eda na qai rawa ni maroroi kina ka na vuravura oqo kei na vanua eda tiko kina. Tekivu ga vei keda, it all starts with you.